Арҭ амшқәа рзы адунеи амсылманцәа зегьы иазгәарҭоит аныҳәа Кәырбан Баирам. Иара мҩаԥысуеит ԥшьымш рыҩныҵҟа. Ари аамҭа иалагӡаны амсылманцәа Анцәа иашьапкуеит рыгәнаҳарақәа рхы еихырцаз. Иара убас дара хаџьра ицоит ари адин иаҵагылоу рзы иԥшьоу ҭыԥ Меккахь. Еилкаауп зегьы ус еиԥш алшара шрымам. Убри аҟнытә аҟаран ишаҳәо ала, аныҳәара мҩаԥыргоит аџьаамааҿы. Амсылманцәа рныҳәа хадақәа ируаку Кәырбан Баирам Аԥсны азгәаҭара хацыркын Аҟәатәи аџьаамааҿы. Анцәа иашьапкра иалахәын хыԥхьаӡара рацәала амсылманра ныҟәызго. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Анцәа иашьапкра анхыркәшаха ашьҭахь зегьы еидныҳәалон. Кәырбан Баирам амсылман динхаҵара ныҟәызго хәыҷи дуи рзы акрызҵазкуа ныҳәоуп. Ҳазшаз иҳадиҵаз ныҳәоуп. Абри амз араб бызшәала иҳәозар, Зулҳиџьа ахьӡуп. Зулҳиџьа амз, амз 1 инаркны 10-нӡа аԥҟарақәа мҩаԥыргоит уахь, ҳазшаз иҩнаҿы, Мекка. Убра аԥҟарақәа мҩаԥыргоит 10 мш, 10-тәи амш аҽны рыԥҟарақәа зегьы нарыгылак аамышьҭахь, ишарҳәо, ҵыхәатәис иамоу ашьтәы ашьра. Убри аҵыхәатәи мҩаԥгароуп. Убри аамышьҭахь аныҳәа мҩаԥгоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Анамаз ҳкит, анамаз аамышьҭахь ҳаиҳабы хәыҭба даԥхьеит, убри ҳазыӡырҩит. Нас убри зегьы аамышьҭахь ҳҩызцәа, ҳақәлацәа, ҳуацәа ирыдаҳныҳәалоит, шьтәақәа алшара змоу ишьоит, алшара змамгьы, алшара змаз иишьыз, алшара змам ииҭоит, хәҭак ахәҭқәа еихәшаны егьины, ус алшара змам ирырҭоит. Рҩызцәа, рықәлацәа, руацәа раԥхьа инаркны рыуацәа ирырҭароуп. Арыцҳацәа, агәылацәа. Ус убри аамышьҭахь ус ирыдырныҳәалоит зегьы, ԥшьымш аныҳәара ицоит, ус ԥшьымш иҟоуп. Праздники мы все, как мусульмане, мы следим шаги пророка Авраама, Ибраим, мы все, что он сделал. Мы смотрим, как он во сне, он видит, что он жертвует его сына Исмаила, единственный он был. А сейчас, ну, потом Аллах изменил вот этот сын с одной барашка хорошая. А сейчас мы так и делаем. Потом мы смотрим, жена Авраама, Гага, когда она бегала искать воду, сейчас тоже они в Мекке, они так и делают. А мы всегда, ну, как каждый год мы делаем этот праздник Курбан Байрам. Для нас это самый большой праздник года. А как вы здесь отмечаете его? Ну, как и все мусульмане в мире, утром у нас начинается молитва, и потом сейчас поедем, там у нас место специально, там будем, у нас много, этот, ну, бараны такие, и будем сейчас отмечать вот это. Старейшины, самый старейшины этот, как его, праздник, ну, как сказать, ну, это жертвоприношение будет, Курбан Байрам называется, молитва, вот, два раката намаз вот должны читать. Вот после этого у кого вот кладбище, там близким надо будет, молитву надо будет читать. Ну, по традиции наши вот старейшины, то, что нам говорили, и вот мы продолжаем эту религию. Религиозный праздник у нас, у мусульман вообще-то два праздника. Курбан Байрам, вот этот нынешний, и Рамазан Байрам бывает. А остальное, вот, самый святой праздник у нас три дня обычно бывает. Вот по мере возможности, кто может, баран будет резать, козу, корову, верблюд даже можно будет. И вот так, вот те, которые вот здоровьем у них проблема, вот им надо помогать. Ну, исламская религия всегда говорится, что там надо без имущественных, вот это, которые бедных, надо всегда помогать. Аныҳәара ашьҭахь ахацәа ашьтәақәа ршьуеит, досу илшо ала, иара уигьы иамоуп ахатә ԥҟарақәа. Ари аԥааимбар Ибраҳим ҳәа дыҟан. Убри ҳазшаз цәгьала бзиа ибоз ԥааимбарын. Иара ҳазшаз иажәа ныҟәгара аҟны, ажәлар рылаҳәара аҟны аџьабаа рацәаӡаны избоз уаҩын. Нас ари ҳазшаз дԥишәоит ҳәа иақәикит. Ус изааишьҭуан уҷкәын ԥсаҭас дҟауҵароуп ҳәа. Нас ари ҳазшаз убасҟак диқәгәыӷуан, ҳазшаз ихәымго акгьы шыҟаимҵоз, ишаҭәеимшьоз идыруан. Иҷкәын иеиҳәон, уара, абас, абас ҳазшаз иҟынтә избаз ҳәа, иҷкәын Исмаил ихьӡын. Исмаилгьы ачҳара ӷәӷәара аарԥшны ҳазшаз ибзиан дхазҵоз ԥааимбарын иаргьы. Ус иҳәоит, саб, ҳазшаз иудиҵаз ҟаиҵ, саргьы исылшо убап, иҳәоит. Убри аамышьҭахь ҳазшаз ари Авраам, Ибраҳим игәаӷьыҵәҟьеит аниба, ҳазшаз иҳәоит, оо, уԥышәара уахысит, Ибраҳим. Абри аамышьҭахь ԥсаҭас ашьтәақәа аажәгалоит, иҳәоит. Уи адырра ҳаиҭоит, нас азлымдыррақәа гаӡара аныҟаз, ҳазшаз дхаразоит ҳәа, аԥсаҭас ауаҩы дыннаргозгьы ыҟан. Ирацәаны, нас уи аҭоурых аҟынгьы ирдыруан. Убри шыхәымго ауаҩы иԥсаҭара, уи ҳазшаз ишидимкыло, ишиҭахым, убри ҵакысгьы убригьы ацуп иара абри. Нас убри инаркны, егьырҭ ажәларқәагьы иныҟәыргон абри Кәырбан ныҳәа ҳәа. Убри нас ари ара амысылманраҟны иадҳәалоуп, абри ҳаџьра инцо, 10 мш анааҵлакгьы, абри иаҳа ихадоу аԥҟарақәа ҳаџьра анныҟәугалак аамышьҭахь, ушьҭа угәы рҭынчны, уԥсаҭа ҳазшаз иҟынтә акәырбан ҟауҵоит. Убри ҳазшаз иҳәоит еиԥш, ашьеи ажьи са сҟынӡа иааиӡом, иҳәоит. Ҳазшаз уи иҭахны дыҟаӡам. Аха ҳазшаз иҳәоит, сара ишәыдысҵаз аԥҟара шәныҟәгара, убри ауп сара сгәы иаахәо, иҳәоит. Нас убригьы ҳара ҳашьтәа хәҭакны ишаны, ари уҭаацәагьы ирыгмыҷӡакәа уҭаацәа рҟны иаанужьуеит. Насгьы иаҳа абри нас ҳамҭас исҭап, игәы иаахәап ҳәа хәҭак, угәы изаахәо ҭаацәа роума, аӡә иоума, инаганы ируҭоит. Акы хәҭак хымԥада иаҳа изго ауаҩы. Убригьы нас абри аныҳәа дадныҳәаланы ибаратәы, иаргьы сасык дааиԥхьаран иҩны дааигаратәы, убри арыцҳа иҿаҵара, арыцҳа итәы абароуп иаҳа хадарас иамоу абри зегьы. Арыцҳашьара, аицхыраара, аидкылара, убри ҳнарҵоит абри аныҳәа. Ааи. Иаҳа нас иушьугьы иаҳа агра мамзароуп, иаҳа еиӷьу. Нас уара умал умалала иааумхуеи, убри умал умаиеигӡаӡакәан уара иааудхны, абри ибзиаӡоу аахәаны, убри шаны, ауаа ируҭоит, нас убри ҳазшазгьы игәы иаахәоит, ухымҩаԥгашьа, ушазныҟәо. Нас еиҳарак убри ауп. Иахьатәи нас ҳныҳәа жәбоит, аныҳәа намаз ныҟәаагеит, убри аамышьҭахь ашьтәақәа рышьра ҳалагоит. Ашьтәақәа рышьра ҳалагоит, ишҳалшо ала, иаҳа нас ирыцҳауп ҳәа иҳамоу ираҳҭоит, иаҳшоит, насгьы абра зхы иамыхәо абыргцәа нас ахьыҟоу убрагьы, насгьы абри ауахәама аҟны, убрагьы кыр рҿарҵоит арыцҳацәа. Убри ҳара есышықәса нас ҳаибадыруеит, ацхыраара зиаҳәоит, убарҭгьы есышықәса хәҭак дара ираҳҭоит, нас, иҳалшо ала, убас. Убас иҳалшо хәҷала ишаны ираҳҭоит ҳәа, убри ауп нас гәҭыхас иҳамоу, убри наҳагӡап ҳәа ҳазшаз ихьӡала. Ҳҭаацәа иҳамоуп ҩыџьа ахәыҷқәа, ҳара, хәыҷқәа, ҳара. Ари аныҳәа, нас, ныҳәак шазгәарҭо еиԥш, иҳалшо ала чыск ҟаҳҵоит, еиҳарак ахәыҷқәа, иаҳа нас ирҭаху азы аҳамҭақәа рзҳархиоит. Ашьыжь иааԥшаанӡа руадаҿы иқәаҳҵоит, ианааԥшлак игәырӷьаразы. Нас ргәы иаахәоит, заа ирҭахқәоу еилаҳкаауеит, нас ҳҽазыҟаҳҵоит, заа ҳҽазыҟаҳҵоит, ари ныҳәа дуӡӡоуп ҳара ҳзын, ихадоу аныҳәақәа иреиуоуп, ҩ-ныҳәа дук ҳамоуп. Ус, нас ҳаиҭанеиааиуеит, сасра ҳцоит, иҳалшо ала ҳаиҭанеиааиуеит, иҳалшо ала ҳамҭа хәыҷқәа, мамзаргьы ус дныҳәалараҵас. Альбина Жьыԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.